Ó Masud, toré ataré golai di taré niyalai di hoibar né? Tor beçire, tor bóinore, tor bóinore, tor hát gucci rudda Masudar fua Masuda. Hara lar odde, hara lar odde. Masuda. Ei bolod goru, nalayek, moloun, cúor. Agottú tui januar daikkós de tala hoiyóm diya. Abu Hamid Jamil tor homot diya. Tui agottú januar daikkós ín kail no? Eñça sudir koum, eñça sudir koum, tura koum, Ruáingga koum hálak goródde. Agottú tui hoiyós ín kail no, kail sinós na tura, tura gail uddá no sino. Tura gail uddá no sino. Eñça sudir koum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Gurúr bái, beggún bála asó né? Bála asó buli acá gorí. Añí yián duiyán bana, azarottú duiyán kilip diyé niya. Ere añárar bái Ekram báiye maincóre gal no dibálla nosiyot goré, macállah, zeçé hár gurúfor mazé bái gal dibálla nosiyot goré, gal no deiyó, no deiyó honodin, incállah, mondo no dibó. Añára haddán dilo di, di diya. Kiyólla ama ta tuñí diyan hoibá duwa. Ere ar hodin diyé niya, zeéñtte dilam ettalla maf gorouk, age gal dilam deriya, incállah, yián no dibálla kosdo gorí félaiyi. Kiyólla age hodin cótanor fá decílam, zun bóle solofi, gal solofi, maincóre maa boin dóri gala gori dendilla hodin solofi bóli ítarar fúañti accílam. Gal tal dilam, yáttu buzí faijjí, untu solofi no diyan hoi faijjí. Zun maincóre fitna gorér duwa. Ei hísabe añí yián duiyán kilip diyé bái ena, sóna. Iín bóle solofi ókkolor cagirit, solofi ókkolor cagirit. Yáni añí solofi nizere nize nam solofi hoódde, añí solofi dabi goródde. Te solofi ókkolottu endilla gal den, gal niyale neya. Ende Ekram bái gal no dibálla mana goijjé de ya. Yián sobot ola ke kodor gorí gal ali gorí sob adi ókkola. Iín bóle Morwani solofi, bade disko dansa solofi asé de, ítarar fatiya. Hondilla gorí gal ali gorí sono lendo yore bade ókkol. Iín ítara gail diyóre maincé añáráre, mane ki, añáráre gail diyani bic maijjé mone goré né añáráre, kintu añára ítarattú gail nelaiyóre ítara bic mari diyán hoi no faribó. Ítara añáráre gail diyóre norom gorí faribó tha duroni. Gail iín añára ítarattú gail nelaiyóre añára ítara bic mari de, ítarar tension gorí diyán ítara hoi no faribó. Ke bedom to, bedom mani maiyafuain bedom óile mani muannas zin asé, muannas bedom inore bedom hoó né, muzakkar zun asé inore bekuf hoó, une bedom. Mani muzakkar no deriya, maiyafuain dilla bedom, une bedom. Yáni maiyafuain bekuf óile bedom hoibo, morotfuain bekuf óile bekuf hoó. Muzakkar de muannas eriya, ítara ekku eddat, dunuwa muannas diyóre estemal gorá zade bedom ókkol un. Te bedom no óile galai no gorí towa. Te zar gai tar uore tái zaiboi, basman amar dhul dhul tái zaiboi, ze gail diye, ze gail nelaiye, tar gail tar uore amar tana zar. Te mata sona kal denne, honnune der, honnune no der sona báiyain.